happy birthday. Wish you good health of tagaan ka kasi tinod ako ang kinabuhi. Og always stay pretty og kadayon sa mo pag-eskwela at sana makahuman ka. Maora to, more birthday to come, Ate. We love you so much. Bye-bye! So, happy birthday di Ate Juris. So, I hope padayon ni mo yung pagkabuutan, pagkatugihan, pagmahal sa mong pamilya o nilula. So, punta, ma-reach na ni mong imuhang dream. So, mga to, happy birthday balik. Hi Juris, happy birthday. First of all, I want to say thank you because you're one of my ate-ate, one of my rant buddy, and of course, sumbungalan sa mga love life. Tao na naman imo tanan, but still, I'm hoping nga more success po dyan sa life, sa imong dream career, nga mo to Japan para mag-teacher. So, unta, kuan na nimo makabutan na nimo puhon. And since last year na maron nimo as senior high student, puhon mo college na ka, so hope makaya ra na nimo enjoy lang na kay sure ko nga mingawon ra ka anak puhon ug ma-college na ka. Ay palabi ka stress kay normal lang jud na sa mga estudyante sa matag kami nga grade 9, grabe talaga bitaw. Just run to us whenever you need our help, our advice, or unsa man na uganan ka og makauban nga magsigatawa pero marag delikado na pud kay di pud mundang og kanang kuan katawa pero bitaw narami for me mo suporta nimo though dili ta magsigig uban but still ikaw ang among ate nga ate-ate sa atong circle nga humble, kanang understanding, pretty, family oriented, and people pleaser, and of course respectful. Sure ko nga kung unsay naa nimo karon proud kaayo sila Ate Marias kay dili jud mawala nimo ang pagka respectful, pagka humble labi na sa mga older pa nato. And ikaw pod mismo nagtudlo namo kung kuan dili magpakabulala sa ubang tao. Kumbaga ikaw ang ditambag namo nga dapat nga nilang walay habog, walay mubo, dapat pantay-pantay tanan. So thank you for that. Unta in college nimo sure ko nga dili naman jud ta magsig-uban na kay busy na ka but still unta dili mautro imong pagtagad namo andun ta makaduwa pa ta og volleyball. Puhon. Ay nagdagan kay dapat kita na ato na pildihon si Nico puhon. Sir, bitaw mo na to day. Happy birthday and more birthdays to come. Hi Te, happy birthday to you. May God bless you and more birthdays to come. I love you mo. Birthday Juris, may God bless you always. Enjoy your day. Happy birthday. So, 17 na ka.